Tere! Täna ma räägin teile, mis ma tegin augustis peale seda väikest roadtrippi ja enne muuseumi ööde külastust. Esmalt ma registreerisin üliõpilasele kohaselt ennast ainetele. Siis ma sain veel augustis kodus tööd teha, vanemaid aidata. Nautisime ilusat ilma ja sõime iga päev väljas. Mul oli Tim veel külas ja me käisime ka natuke Saaremaad avastamas. Käisime näiteks Pangal. Mu isa läks Eesti teise otsa tooma meile uut kasutatud kombaini, kuna meie endine kombain ütles ülesse. Ja siis ma pidin seda minema Väinatammi otsa traktoriga koju bukseerima, kuna sellel oli üks rihm natuke vana ja selle tõttu see ei saanud rohkem liikuda iseseisvalt. Käisime ka selle suve viimast korda muhuriitos söömas. Augusti eelviimasel nädalal ma pidin juba kooli minema, sest meil kevadise karantiini ajal jäi üks aine tegemata ja siis pidime selle järgi tegema. Ja see kooli minek oli niimoodi, et me Timmiga ootasime mingi 3 tundi praami järjekorras, kuna suvi hakkas lõppema ja inimesed tahtsid tagasi mandrile minna. Ja mõned päevad enne muuseumiöid ma nautisin Viljandis viimasid sooja päevi, käisin ujumas. Ja peale ujumist tegime pannkooki. Seekordne video siis selline lühike, aga järgmine video on juba pikem, kus ma räägin teile, mis ma tegin muuseumi ööl.